A-raok en gaout en ur bourk pe e kêr emañ ar skritelloù war an tu enep. Ar beizanted bremañ e-se da ziskouez o imor fall kar prizioù n'int ket mat evito. Met bez' a c'heller ivez a-bell zo merket anv ar barrezioù en div yezh. Mat eo marteze reiñ da anaout eo Montroulez-Morlaix ha Kastell-Paol Saint-Paul-de-Léon pe an Dre-Nevez Saint-Sauveur. E meur a lec'h n'eus ket kalz a gemm etre an anvioù Plouziri, Ploudiri, Bodiliz, Bodiliz, ul lizherenn a cheñch ha mat. Plouedern a chom Plouedern atav ha distaget evel an daou feson nemet eo dilamet an tired lemm a zo war an e e galleg. Ar pezh kaer avat. Met al lezenn a zo bremañ d'ober e-giz-se ha ni da blegañ Ha da c'hoarzhin un tamm bennak e brezhoneg memestra. Ar pezh a gavan spontus-kenañ eo skritelloù e brezhoneg uhel evit kement lec'h a blijfe d'an douristed mont da welet. E Kroaz-Hir Plouvorn, war hent Landi da Gastell, pa vez ruz ar gouloù, amzer deoc'h da sellet ouzh troidigezh iskis Jardin exotique. Lakaet amañ liorzh arall-vro. Bon, goulennit d'an dud gavet en oad petra eo evito ul liorzh arall-vro. Na vezint ket evit lavaret deoc'h. E Plouvorn, al liorzh a zo kentoc'h un tamm parleton e-kichen an ti da lesker ar vioc'h pe ar gazeg da beuriñ. Evit lavaret jardin, ya eo jardin eo jardin pe jardrin a zo implijet kentoc'h eget liorzh. Hag an dud kozh a chomo nec'het gant ar ger arall-vro. Bro a zo anavezet, ar ger ar re all ivez, met arall n'ouzer ket petra eo. Gwelloc'h 'vije bet merkañ jardin gant plant eus a-bell pe jardin gant plant eus a lec'h all. Ar re a chomo bout forzh penaos n'o do nemet lenn ar pezh a zo skrivet e galleg ha na rint ket van ken ouzh ar skritell liorzh arall-vro. Disprizet memestra un tamm bennak e-se brezhoneg gant brezhonegerien en oad. Un dra farsus amañ, bet on bet goulennet bet eo bet goulennet ar ar skritelloù-se gant tud nevez desket brezhoneg ganto, fouge enno, hag a gav dezho eo dre ar skritur e teuio muioc'h a dud da gaout c'hoant deskiñ o yezh. Ha padal, evit ar re a zo brezhoneg mat ganto a-bell zo, N'int ket evit lenn seurt trefoedaj. Ya, ur wezh eo memestra. Ur wezh e kinnig deomp ul langaj nevez, une novlangue en français. Goude bet o plegañ d'ar galleg, hor brezhoneg a-zu-mañ a ranko plegañ ivez c'hoazh bremañ da droioù-lavar diskompez kinniget deomp gant gant Ofis ar brezhoneg, n'ouzon ket. Dec'h e teu an dra-se met n'eo ket aes da lenn, n'ouzer ket petra da lavar da lakaat marteze evel partout e Breizh hein, betek betek e Roazhon e Roazhon marteze ez eus ivez un jardin exotique bennak eno. An doare-skrivañ a rank heuliañ ar yezh a zo kaozeet ha n'emañ ket re fall an traoù evit brezhoneg Bro-Leon. A-hed an amzer eo bet implijet meur a feson da skrivañ, gant c'hoant bras chom an tostañ ma c'helljer ouzh marvailhoù an dud. Evidomp-ni Leoniz, pa lenner Emgann Kergidu, savet gant Lan Inizan, ya, eo aes-kenañ tañva brezhoneg dispar a yoa hini Lan Inizan, d'ar Winevez. N'eus ket kalz a dra a vije bet a-nevez abaoe 150 vloaz. Va zad-kozh-ku en deus bet plijadur o lenn ar brezhoneg skrivet-se tost d'al langaj ac'h implije e-unan bemdez. Moullet eo bet a-nevez 50 vloaz zo gant un doare-skrivañ nevez, hini anvet peurunvan. Me 'lavar an dra-se l'écriture inclusive, gant kalz muioc'h a ZH, C apostrof H ha N. Ha luiet brav un tamm mat an doare kaozeal war-lerc'h ar cheñchamant-se a yoa sañset da reiñ enor da Wenediz ivez, kar a-raok n'oa nemet Leoniz, Tregeriz ha Kernevodiz ac'h en em gomprenent un tamm bennak. Amañ 'roan deoc'h da sellet penaos e c'hell un doare-skrivañ dont da strafuilhañ an doare-kaozeal. Evit ar re gozh, chati bet evito, abalamour ma ouient mat distagañ o marvailhoù a-raok gwelet anezho skrivet. Met evit ar re o teskiñ bremañ eo un afer all. Kaout a ra dezho eo ret distagañ ur ger d'an tostañ ma weler skrivet anezhañ er feson peurunvan. Gwelomp a-dostoc'h. Evit lavaret chien, hein, c'hwi a lavar ki ivez, hein, kamm ki pa gar. Evit lavaret mon chien, ganin-me eo va c'hi, n'eo ket va c'hi. Va c'hi. Va c'hi zo unan brav, eo memes, ya, va c'hi. Hag e-kreiz gerioù eo ar memes tra. La sécheresse, ar sec'hor, n'eo ket sec'hoc'h, sec'hoc'h a vije plus sec neuze, hein. Hein? Kemmadurioù zo ganeomp amañ e Bro-Leon a zo laosket a-gostez gant an doare-skrivañ peurunvan. Soubenn ar soubenn, chadenn ar jadenn. Hein. Kaout a ra din eo bet ijinet an doare-skrivet peurunvan evit reiñ ur vouezh ingal da dout ar vrezhonegerien goude ma vijent KLT pe Gwenediz. Marteze e oa aze ur c'hoant bras kaout ur yezh aes da lenn da bep brezhoneger. Ha padal eo ar skritur-se desket er skolioù a lak bremañ un tad-kozh da c'hoari entent ar pezh a lavar dezhañ e vab-bihan. Setu perak ez eo va zad bremañ da lazhañ poz marteze pa gleve brezhoneg nevez er radio. Petra ober ken, petra ober ken neuze evit saveteiñ ar yezh pa sav ur seurt kemm etre tud a volontez vat oc'h esa marvailhat etrezo? Cheñchet eo ar brezhoneg? Disprizet ar re gozh? Abalamour n'eus ket ganto brezhoneg hervez al lezenn nevez da gaozeal a ranker bremañ miret strizh? N'ouzon ket, me zo maleürus a-walc'h gant an dra-se hein. Goût a ouzoc'h eo bet rebechet da lod distripañ galleg saout. Kar poaniañ a reent da gaozeal galleg met chom a rae gizioù ar brezhoneg en o langaj. Herve Lossec, dec'h a Lesneven, bet kinniget deomp meur a levrig da c'hoarzhin mat gant Les Bretonismes. Brezhoneg, emezaon, a zo kre ennañ an doare da renkañ gerioù en ur frazenn. Setu klevet alies galleg diskompez e-giz-tal Je suis été parti pour aller à la plage. Bet on bet evit mont d'an aod, ya. Du café vous aurez. Ur banne kafe e yache ganeoc'h. Il est parti avec le cancer. Aet eo kuit gant ar c'hañser pe gant ar c'hrign-bev ma keroc'h. Ret din lavaret ez oa brezhoneg saout. Brezhoneg saout da poent-se ganeomp e pep lec'h hein, amañ er-maez hein.